Ya, tapi menyadi peninga semua, selamat malam, selamat begulai baru kitai ba program Sera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke sekali tu. Selamat ujung minggu ngagai bala kita, selamat beperindang. Au ha. Enda milih dini endur kita bayak kita di menua Malaysia, Indonesia kini, di menua Australia, luar negara din bisi mega kaban kitai di menua Saudi Arabia. Terima kasih menyadi au ha di Singapore, di Brunei, semua. Diberi jaku terima kasih magang laban kita ke nyukung deh menyadi. Au aram kitai nyambung baru ensera kitai tu ba tusun 33 laban nitih ka semaya ku ba tusun 32 ujung nya. Nya alai semua orang udah mupuk magang-magang ninggar ke ninggal ke kerangan. Kelebih agi bala sedadu ari menua Raja Geruna laban gari sida sebaka ngepan senyata mega sama. Pia mega bala bukai sa rumping ansi Bujang Berani simpai ruma mega bekenya. Sida tu tadi nikal baru mulai ke terimpu ngagai punjung bukit ke endur Bujang Lang nganti. Laban Bujang Lang dasuh nyebur sebayan ngatur bala sida iya bukai ke tinggal laban enda semua patut niki rumah panjai. Kebuah iya penyadi bisi kebuah. Nya alai kita meda nyebur sebayan nyua ke sangkuh Raja Ragum ngagai Rumping Uchu Bungai Nuing. Laban iya nemu ne senyata sigi dambi bala orang nya. Enti iya enda nyua ke sangkuh Raja Ragum ngagai Rumping aaa tentu sangkuh nya pedis ka dambi baru. Nya alai, nya meh tuju iya. Au, nya alai kitai nyengenang tu menyadi begetu ku iya. Sepengudah bala orang nya mupuk, ayur duduk dugau-dugau ba tisi Tuai Galong ukir ku. Nya mayur tu tadi nundi Tuai Galong. Begetu jaku iya, iya ukai nya peduli ku orang deh. Mati ati dih ati dih gaya orang ayat orang rekung ku iya. Mati dih ku iya gaya orang sayat orang rekung. Nya ke sebut iya ngagai tuai galung. Nya alai nyabur sebayan iya lalu bejaku ngagai Raja Labung. Tuai menua Raja Labung. Kami ke ditu di ke meda nadai bebai ke ngepan senyata agi dipeda di. Tang ke bisi asuh ku sua. Jalai sua ke ngedi jantau duku. Jalai semua ngi sida dia besua ke magang. Uhh. Dia da menyadi lebuh maya tu tadi sida ke nyua ke simpai jantau ke nyua ke duku iya ngagai Raja Labung. Nya menyu dinga nyu kechebur ari seberai. Tekenyit da bala sida tu tadi ninga kechebur orang ke merejuk deh ari seberai nya tubuh empat iku tak nyemerai da peda. Aaa nya iya. Nyadi tubuh empat iku ke nyemerai da peda nya tadi lalu sangkai nyangkai ke terimpu. Ba entang kerangan dia lalu bejaku, Kami nikal baru. Enda kami ngemai utai. Nadai ngemai duku, nadai ngemai ilang, nadai ngemai pedang, nadai mai sangkuh, mai terabai semua nadai sirat da punggung aja da bisi. Pia ke tubuh empat iku nya. Huh. Nyadi tubuh empat iku tu besai ah. Sama ngemesai tubuh bala sida ke udah bisi dia ari Emperan Panggau nya. Ngemesai nya bos Bayan Junau Unching uhh Junau Unchau Unching sama sebaka. Tang tubuh empat iku nya enda deh kelala. Uncha enda ngelala, Unching enda nemu, Junau enda nemu. Enda kala meda. Tang madah ke terimpu nadai mai ngepan nadai mai senyata. Nya melebuh ke datai dia nya sida tubuh empat lalu bejaku. Siku entara sida tubuh empat nya tadi munyi tu jaku. Minta ampun uhh unggal Raja Labung. Kami tadi nitih ke bala nya tang nya menikal baru. Utai ke agih ngan kami duku semua keresa dedebai orang pulai magang. Tang kami empat laba ka enggau orang berami ka enggau orang begawai. Pia mega uhh tu tu tuai tuai menua kitai simpai jantau minta ampun kami empat nikal baru ka enggau kita begawai. Bala kitai serumah udah menya pulai pulai dulu nadai orang agi. Tang meh menyadi simpai jantau enda kala meda sida tubuh empat tu beketu enda ngelala. Ti iya sedadu iya lain ga gari sedadu enda sama enda sebaka. Nya alai siku tadi lalu megai tandan bau emparan nya bor sebayan lalu bejaku munyi tu. Tuai emparan. Nama alai nya enda lalu dikereja ke reti nya dasuh orang dikereja kitai. Nya memparan ti lalu nyaut iya. Baka ni ku ka ngereja ke nya diatu neh. Baka ni ku ka ngayang nya. Kai kitai bisi duku nadai ngepan nadai senjata. Eii. Nadai nya pedih nadai pedih ti kita kita ketuai enda ulih. Aku aku. Pia ku iya menyadi nyelai endar siku nya tang minta ngayang nya. Nya. Nyok menyu tekenyit Raja Labong, Bujang Tawang mega tekenyit. Orang da menua nya tekenyit magang ninga siku nya ga ke baru datai nyebur kediri empu kai ka ngayang Tuai Galong Ukir Kong. Nya alai ninga nya ke baka nya dia deh Raja Labong bejaku nyadi kita ke indu tau niki dulu ulu ke bala orang tu igat bai ngagai indai di ke atas kin. Pia ko Raja Labong madah ngagai Bujang Tawang ngasuh ngemai sida ke indu. Nya alai Kumang depeda merening ngagai nyabur sebayan pia mega merening ngagai lelaki ke megai tandan bau nyabur sebayan. Deh nya iya lalu ngulu sida ke indu nya niki ke rumah panjai amat lalu betabuh orang menyadi kin ke atas kin. Ngemai orang ke indu nya amat tenyu manjung ah. Bala jejaga kuta menua Raja Labung lebuh ke depansa bala orang ke indu bajik amat ke datai ari menua Raja Geruna. Em dulu ke Kumang. Nya alai semina orang ke laki iya bedau dependai dedai din. Nya alai lebuh maya tu dia deh pengayau Ranggi enggai enggau orang niki ke rumah panjai. Iya enggau nyandau Batu Ilau enggau orang dependai. Pengayau Ranggi iya lalu nyurut ke seri empu nyemak nyandau Batu Ilau. Kati ko duku tua tudah. Nya duku tua sigi tudah diambi orang lak ke aja. Nadai ngawa. Ndai buah ambi. Sigi baka iya. Pia ku Nyandau betelai seduai ngingat ke duku diri empu ku udah diambi orang duku bala nya udah diambi orang nadai duku sida nya dia diatu. Nadai utai dikena. Nya alai Raja Labung ke agi bedau da pendai iya begulai enggau Apai Bangau Labang begulai enggau aya Remang Berua sida tiga lalu bisi tubuh 30 iku ke bukai sama bela bediri degi da pendai engka nya udah diatur baka nya. Dia deh jaku Raja Labung munyi tu. Ni agih ke tuai kita unggal aku udah ngayan ke diri empu. Sapa ke bendar-bendar tuai kita. Laban aku meda inya bejaku di bejaku unggal pia ku iya nunjuk ke nyabur sebayan. Nya ke megai tandan bau di nya pa bejaku. Iya ke indu pen bejaku. Ni tuai kita ke bendar. Tenda mukai-mukai ke megai tandan bau. Nyabur sebayan iya bejaku munyi tu jaku iya. Tuan Raja, Tuan Raja, ba kami ditu uhh aku tuai ke kami. Umur umur aku tuai ke kami. Orang tu biak ari aku magang, tu biak ari aku magang. Kami din nadai ngena reta, nadai ngena pengaya, nadai ngena pengering, nadai ngena peninggi pemesai tubuh kena nyukat ngi kami din. Tuai tauka biak enda ngena nya. Ngena umur kami. Aku tuai ke kami. Nama enda tau aku pia ngayang utai nya? Ti nunda ke aku ke tau agi aku tuai. Dulu ari sida tu aku ada taja aku gamal biak beketu. Ooh dulu aku. Gamal ko amat kamah daripada deh unggal Raja Labung enda ngawa kamah lagi meh aku muru diri empu. Ga empai ga nya niki legi meh aku mandi aku nga masuk ke kelambi diri empu. Nadai nya ngawa. Tanya meh nadai utai danti agi enggai ku orang lama. Ngansak ga aku udah taja ukai empu menua. Bekitu ke duku dunggar Raja Labung kena ku ngayang nya. Engka sida ke biak takut engka kita takut engka kita nangi aku ngayang nya. Megi ku nyayat ah. Enda ulih anti kita ngereja pengawa. Ujan enda tembu-tembu enda pulai kitai ari ai ari pendai tu. Pia ku lelaki nya menyadi. Puuh. Nyebut sebayan enda munyi. Ninga lelaki nya munyi nya. Lelaki nya tadi minta duku Raja Labung ka kena ngayang nya. Nya bala orang da menua Raja Labung menyadi malik magang ngagai lelaki nya. Berani-rani ka minta duku Raja Labung kena ngayang Tuai Galong. Bah donggal. Iya nama kena kami ngayang nya enti nya mah ti nadai duku, pia ku iya. Nya alai Raja Labung tadi ke merening iya munyi tu saut Raja Labung. Enda ga Raja Labung tu lalu nyangkam iya menyadi meninga jaku minta duku baka nya. Enti ditambi ku unggal nadai ga salah ambi meh ari punggung aku ari tubuh aku. Nya. Nya alai ninga Raja Labung ke ngasuh minta ambi duku ari punggung ari tubuh iya kenu ku ensera apu nyu begugu beguntur menua. Engka nya kudi mati laban iya ke ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Huh. Nya melaki nya tadi lalu nyaut iya. Iga nyengai enda aku ngambi dinda nyua, ku Enggal. Enda ngawa ke ti dinda nyua ka. Ni, ni besi kitai ke kena ngambi kitai ari menua. Nya meh kena kitai ka penda ngambuh kediri empu. Pia ku jaku lelaki nya. Madah bejaku. Tekenyit eh uncha unching junau. Pengayau ranggi. Pia mega. Nama nya nyandau batu ilau mega tekenyit. Semina emparan aja enda kebut-kebut. Ninga lelaki nya tadi minta besi. Iya nadai ke kala meda lelaki nya lebuh maya betugung da menua. Sida da menua Raja Geruna nadai. Tangkat te nemu ke lelaki nya. Ni besi kitai. Ninga orang nya tadi ke nanya ke besi nya mayuh rangkat. Ditu besi dalam kerungan manuk aku tu. Eh bai kitu kah. Ka pernah ngambuh kitai nadai kena kitai ngayang nya. Nya asuh orang gayang kitai nya kitai ga pengabang. Jadi nemu ngambuh keba di mengemai besi nya di mengambuh kitai. Pia ko laki nya legi ko ngayang. Ninga munyi nya menyadi nyu tekenyit tubuh 30 iku nyengkaum tiga iku ba mua nya Raja Labung. Aya Bangau Bangau Labang enggau Ketuai Jaga Remang Berua ninga sida ka ngambuh besi nya dependai maya nya ukai nya bisi putan ukai nya bisi tempan ukai nya bisi langkau kambuh dependai. Aku udah madah menyadi peninga semua minta ampun aku. Engka kita munyi tu, ni maya ke begawai, ni maya ke niki ke rumah. Keba iya penguji ari pendai menyadi iya. Iya ke Raja Labung tu segi ngangau ka nguji orang iya tu. Ke gawai nya tadi nya nya nyadi ke eh pandak jaku menyadi nyu nginjau jaku alasan ne nya. Tu ke batang. Ka nemu. Ni pengering, ni penemu orang menua Raja Geruna laban sida iya ila ka nyerang menua nya. Ha. Nya alai pegai jaku ku nya menyadi, tu ka beperang ka bekayau orang tu ukai ke batang ka begawai. Sida Raja Labung mega baka nya. Huh. Nya meninga munyi nya dia diayur menyadi iya lalu mantai ke ari kerungan manuk iya. Poo dia iya nepu besi. Iya ga lebuh maya iya ke ngemai nya menyadi nerima din sigat gamal ayur. Nya tu nama iya ga ngena kelambi diri empu ba sapa empat iku nya dah. Tentu kita udah nyagam nya menyadi nyamai aku terus terang ba pun tu. Ngambi kena mayuh kelikuh kitai enggai kumbai kita ngemanjai ke ensera jerita tang ti enda panjai nama utai ketusi aku selemai. Nya mekeling gerasi nading bujang berani kempang. Begulai enggau laja begulai enggau pungga enggau bungai nuing sida tubuh empat ngenatai ke dirimpu ari Panggau Libau. Ngena chara ke baka nya enda madah ke chara diri empu. Keling nya menyadi ukai sesengapa nya alai nyabur sebayan enda munyi iya nemu. Nya mah. Meda ke baka nya, penguji ke digaga bala Raja Labung. Tar bantai kayu dibuka dari kain ke malut nya tadi lalu disua kia ngagai laki nya. Tu ah, eh nadai tu tu ku laki nya. Kambuh ke ba di ngemai. Nyau meh bala orang bukai ke meda laki ke jai gamal asuh sida ngambuh. Nentu ulih pechaya. Nya meh betelai bala orang jaga ke ari atas tubuh besai seladu menua Raja Labung. Pegila enda meh nya tembu deka lembuh iya. Enda orang menua kitai enda lah ngambuh besi nya. Pia deka jaku. Nya meninga siku tadi ke nyebut ngasuh ngambuh nya tadi nya mayur dari tugung kia batu. Ni batu ke tulih tanggung iya tugung kia memagang menyadi. Nya orang ke dasuh gayang nya engkah ke tisi ke anang ngachau tugung batu iya. Pia deh ku jaku. Iya ka ngambuh duku ti kita ka menua tu menua tu ka meda iya ngambuh barang ku kita. Heh. Sengaja Keling bejaku munyi nya. Ooh. Nya alai peninga mayuh enggau tu ku ngeleka kita dulu au. Aa ga awak sigi udah naka nya. Reti nya tadi bekeni ku chara ayur ngambuh kena ngayang tuai galung ukir kung. Enggau tu mupuk dulu ku peninga. Selamat malam. Terima kasih semua mupuk aku.